Sanibonani, molweni, ndiyanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Ukwenzo ke guys bonakele sesikolweni noSibongile apho ke afikele kuSibongile emodi ke ngenxa yesenzo sayizolo sedina kaPhetheni obembonakalisela nje into yoba yena akamfuni. Uyatsho ke ukwenza into yoba hayi ndiyaxolisa mna ngayo yonke into eyenzekileyo, mna Sibongile ndiyakuthanda. USibongile ukuthi kodwa ke uyayazi uba ifemeli yakho ayindithandi. Uthi ke ukwenza hayi bayakuthanda. Sibongile uthi hayi uthi uSibongile abandithandeli wena noba bayandithanda. Uthi ke awuyazi wena into yokuba ngathi uyathandwa ube ungathandwa. Uthi leyo into mna ndiphuma kuyo. UDeliwe ose-stepmother sam uyamazi wayendiphatha kanjani. Ayikho into endingayizamanga ukwenzela uba uDeliwe andithande kodwa yonke loo nto zange ndincede. And kungenzeka ukuba ifemeli yakho nayo ifuna ukundiphatha ngendlela efanayo. Zininzi izinto endizizamileyo ukuba bandithande. Yonke loo nto ayindincedanga nganto. Kodwa ke ukwenza yena ubhizi ngapha uyaxolisa ngendlela abamenze aziva ngayo. Uyathembisa uba ngeke iphinde yenzeke. USibongile uthi leyo into awukwazi ukuthembisa ngayo because ayikho semandleni akho. So ukwenza uthi nam ndiyazama kodwa Sibongile ukwenza izinto uba zibe ngcono. Kodwa ke nawe uyamazi uba umama wam uba ungumntu onjani nentloko eqinileyo. So uSibongile uthi ke akazi ukuba iyoba into yangoku nanini kuba amkele ukuba kohlala kunje. Uthi ke ndiyabuza ke sikwenze mna ndiginyeke noba kuyagrarha na. So ukwenza ukuthi ke nami le nto iyandifrustrate njengoba nawe senza kuwe. Uthe ucela ke baye kwi-vacation ke bazikhuphe nje i-weekend. So Sibongile ke uzosebenza kanjani? Uthi omnye no nayindlela ndizobona uba nenza kanjani xa sendipha. And ke okwesibini ke ndingukwenzo ndizobhukha ke indlu ene-rooms ezi-2 so that nawe ukhululeke uzilalele endlini yakho. So Sibongile uthi ndizikwazi ke mna ukulala ngaphandle komntu wam, ndizolala apho ulala khona. So bekumnandi ke kuvunyelwana ke ethi ke ndiyakuthemba akekho umntu endimthemba njengawo ke Kwenzo. So ke bahambile ke cacile bafikile ke bapheka bathe xa bekwi-packing ke yasefletini kaKwenzo uba bezopakisha emotweni izinto zabo bephethe ii-bags. Sibongile ufike kuqala ke epakini xa efikayo nanku uNomalanga abe sesiya ngakuye ezombuza uba ke ufunani wena apha. uNomalanga umbuze ukuba ulala kanjani Sibongile usazi uba wena wohlukanisa abantu abathandanayo. Sibongile uziphendulele esithi ke ixesha lale mpambano yakho andinalo mna. Uba ucinga uba ndingulaa Sibongile wawumbhulisha akuyeke nje kanjalo, libala izinto zitshintshile ngoku. Uthi ke uNomalanga you stole my life wena Sibongile. Ukwenzo ke uye wabonakala ke kanye sithi gqeke uNomalanga ixesha sathethayo ke wabe sesiza ke uNomalanga waqhubeka ke uyathetha ukuthi wena wandebela impilo yam, wandebela ulonwabo lwam, wandithathela nditsho noKwenzo wam. And zange waxolisa ngayo yonke loo nto leyo. Ukwenzo ke ufike sembuza ke uba ufunani apha wena, khona uphume kanjani. uNomalanga uthi andiku-understand yazi, undithathe wena apho undithathe khona wazondifaka endlini usithi ufuna ukundinceda kodwa ngoku ulapha uyandishiya kwakhona undishiya nalo Sibongile futhi. Ukwenza ume ngelithi kena ke ndithi ufunani apha and uphume kanjani. So uNomalanga umphendule nje ngeli-1 esithi lutho, into ethi ke andifuni nto. Wathi ke ukwenza Sibongile masihambe. Baye bahamba ke bethe chu ke behamba bayithuba ophethe ii-bags zabo. Bathe besaqhuka behamba uNomalanga eshiyeka ke engena emotweni. Apho kavele wayisusa ngesipidikazi esikhulu ke imoto elandela ukwenza uyivese ikufutshane. Uthe ekwazi uSibongile wabona uNomalanga semgenqe phantsi. Waqhubeka kuNomalanga wemka ukwenza kuye waphakama wophakamisa uSibongile wabe uSibongile elijaja ke ligazi. Ethi ke ukwenza uyacela Sibongile ungandishiyi. And uSibongile ke uvele wathetha ke ngelingeni sithi Kwenzo ndiyabulela ngayo yonke into ondenzele yona, undifundise uthando, wandibonisa ilizwe, wandifundisa impilo. Ukwenza uyakhala ke uyamcenga uthi manyamezela angamshiyi luyeza uncedo. Uthi ke futhi seninzi into esisazoyenza thina soyi-2. Uthe esaqhubeka ke esathetha hayi wavele waphela umuntu ezandleni asazi ke noba uyawasweleka okanye uqulekile. So kwanjengaye ke unjengaye nomkakhe ba-enjoya uthando lwabo ngoba balungise izinto barayithi nje. Uwenzeni ke bebaxelele into yoba uphilani naye bayajola bebethukela leyo ke bona. Exopho kumnandi kuxheliwe kumnandi ifemeli yonke ebuyisene. Ovelephi babuyiyo noSangweni bakhona wonke umuntu lapha. So kuyadliwa kumnandi. But ke uSamke kuthe kusahleliwe pha kusathethwa kwakhala ifowuni wemka. Uthe xa emka eyophendula lo fowuni xa uVelephi uye wamlandela eyommamela. Uye wafumanisa into yoba ke uSamke akathandi kwavuma into nayo usifuna nje umzi lo kaDeliwe.
and uyatsho into yoba hayi sendiyibambile le ndoda sesikufutshane uba seyifumane into esiyifunayo, and iyatsho into yoba umzi izawushiya kum. And utshilo kuVumo wathi yena ngoku wonwabile noba ungathi uyophumla uzophumla esazi uba umzi ushiye ufudumele unomama phakathi. So usamke usebhizi nalaa prince wakhe uba behambe bethathela abantu imali. Nangoku ke uzothatha umzi and ubhubha kaVuma uPrince uyangena. So iphele ke engakhange ambuze into kuvele phi, kodwa ke iphele sazi. So iphela kanjalo ke guys, kwayona ke into ethi Sibongile and the Dlaminis. Okubuhlungu kuba uSibongile wethu akatshatanga noKwenzo, instead uphele ezandleni zakhe. Iphele nje kabuhlungu. Bekumele uba at least bade babe bayatshata sibone uVuma onwabile, bona umntanakhe esemtshatweni, kunale nto uba ezawuphelelwa kwaDlamini ade ayofela phaa, because wayengayithandi nayo into yoba ayotshatela phaa ngoba wayemazi uba bamphethe kanjani. So kunjalo ke guys, enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.